Tere õhtust! Kõigepealt tänan korraldajaid lahke võimaluse eest teie eest siin täna üles astuda. Ja olen endale siis seadnud ajalimiidiks 20 minutit ja umbes ja mõelnud, kuidas ma seda aega... Järgmine küsimus on see, et kuidas ma seda aega võiksin kõige otstarbekamalt kasutada. Ja vastus, mille ma enda jaoks siis leidsin, on see, et juhtida tähelepanu asjale või asjadele, mida ma pean oluliseks. Ja mis see muu ikka siin praegusel hetkel olulisem on, kui see, et aru saada, mis siis õues toimub. Ja eelkõige seda, mis on siis toimunud siin nüüd alates eelmise aasta märtsist selle loo tänase ette naaste ajalugu on selline, et vahetult pärast viiruse puhkemist küsis mult arvamust Elu 24, siis ma kirjutasin nüüd pikema loo ja selle aasta alguses või õigemini eelmise aasta lõpus küsiti uuesti lugu ja selle ma siis kirjutasin ja ega mul paremat kokkuvõtet sellest, mis minu arvates õues toimub praegu võtta ei ole, et ma ei hakka muidugi seda lugu ette teile siin lugema, lihtsalt käin need põhipunktid üle. Loo nimi oli meie viroloogiline trip ja nimi tuleb siis, või see pealkiri tuleb Ameerika kultuurikriitikult Eric Daviselt, kes on pidanud siis, ja minu arvates on see kõige minu jaoks üks kõnekamaid kujundeid selle kohta, kogu selle viiruse trolli kohta, et see on meie kultuurikollektiivne, psühhedeelne trip ja see on siis andnud sellele tänasele sõnavõtule siis pealkiri, et miks see minu arvates on kohane metafor on see, et Tšehhi pärituluga USA psühhiaater Stan Grof on öelnud, et psühhedeelikumid toovad välja need kihid, mis on patsiendi psühhe sügavamates kihistustes kaua varjul olnud. Ja mulle tundub, et see sama viirus on täitnud sama rolli praegu siis, mida psühhedeelikumid teevad. Me kogu meie kultuuri puhul, mida siis psühhedeelikumid teevad üksikulte patsientide puhul. Vähemasti see on see argument. Et nüüd asi siis kuidagi struktureerida. Veelkord me küsimu, hingestav sõnavõttus, juba hingestav küsimus on see, et mis toimub. Ja see on keeruline, tõmme keerulisem küsimus on otsarvekas peatada mõningatest väiksemateks. Ja üks võimalus siis, mis tahes tundmatu situatsiooniga kokku puutudes on juhinduda filosoofia kolmest põhiküsimusest, mis siis Immanuel Kanti järgi on, mida me teame, mida me peame tegema ja mida me tohime loota. Esimene on siis küsimus, mida me teame, on tunnetusteadmiste teoori epistemoloogia põhiküsimus, mida me peame tegema, on eetika põhiküsimus ja mida me tohime loota, on siis metafüüsika põhiküsimus. Ja nii, et sissejuhatuseks on vast nüüd küll, et ma lähen siis esimese blokki juurde, mida me teame. Ja loomulikult 20 minutiline sõnavõtt ei saa kujutada endast kõiksuse ammendavad kirjeldust, et ma toon lihtsalt välja kolm punkti, ma ei pretendeeri siin ammendavusele, aga käin nad siis üle. Nimetan need kolm asja, mida me minu arvates teame ja siis väikesed kommenteerin järgemööda igati ühte nendest.
punkt üks, mida me teame siis kolm asja. Püramiid väriseb, kaks, süsteem on seniilne ja kolm, kantsel on kadunud. Mida ma nende selle ajal siis nüüd mõtlen? Kõigepealt esimene, püramiid väriseb, mida see võiks tähendada. Viis, nii kuidas mina seda aru saan, on see, et kui me vaatame ühiskonda püramiidina või püramiidi siis kahemõõtmelises ruumis võrdaarse kolmnurgana, siis võime selle kolmnurga, suure kolmnurga siis jaotada ülevalt kaheks. Ülesse jääb meil väike kolmnurk ja alla jääb siis selle alla jääb trapets. Kui me nimetame väikse kolmnurga partei- ja majandusaktiiviks ja selle trapetsi siis armsaks silmarahvaks, siis oleme saanud väikese ülilihtsustatud ühiskonna mudeli ja kui ma ütlen, et või esimene tähelepanek, mis ma väitsin, on see, et püramiid väriseb, siis tundub küll nii, et kõikjal on see armsa ilmarahva rahulolematus süsteemiga kasvamas ja minu jaoks on siin kõige kõnekamaks episoodiks on siin vahest see, et kui me nüüd kerime filmi 4 või 5 aastat tagasi aastasse 2016, siis kõikide maade ERR-id ja kui ma räägin siis ERR-is, siis ma võtan ERR-i laiemalt, kuhu kuulub kogu siis peavoolumeedia. Nii et selles tähenduses kuuluksid siis, laias tähenduses kuuluksid ERR-i meie, see enda väike ERR, aga ka Postimees Päevale, et ja kui me võtame rahvusvahelise aspekti, et kõikide maade ERR-is siis Isvestiast kuni, okei, Venemaa jääb teisele poole, et võtame lääne poole, et New York Timesis kuni Päevaleheni kõik jaurasid või siis ühel teemal, et Trump on halb ja Brexit on halb. Seda juttu tuli kõikides torudes. Ometi, mida me nägime, oli see, et juhtusid siis nii, või ma räägin nüüd 2016. aastast, juhtusid nii siis Brexit kui ka Trump. Ja nüüd on siis küsimus see, et mida me sellest järeldame. Ja no siit järeldada võib mitmeid asju. Esimene on ilmselt see, et see partei- ja majandusaktiivi ja ERR-i lugu ei ole liiga veenev. Ja selle loo veenmus sai siis kõvasti kannatada 2008. aasta finantskriisis. Ja kui selle ajani üritati seda vaeste ja rikaste kasvavat lõhet ravida sellise võlaravimi abil, siis 2008, kui see kardin rebenes, siis tõi see selle partei- ja majandusaktiivi ja armsa ilmarahva vahelise lõhe igal pool nähtavale ja mulle tundub, et see, mida me oleme, ja jällegi see, et mulle midagi tundub, ei pruugi see tähendada veel, et asjad nii on, aga mulle tundub, et praegune see 1,5 aastat viirust on seda vastuolu veelgi siis süvendanud. Aga läheme edasi, et siin liiga pikalt et oma jutuga lõpuli saaks. Teine tähelepanek siis, mida me teame, on see, et süsteem on seniilne. No siin ei ole paremat pilti minu arvates selle väite illustreerimiseks kui see, et me mõtleme, kes siis, kui me mõtleme sellele, kes olid siis Ühendriikide viimastel presidendi valimistel vastamisi. Ja siis ühelt poolt siis 70, kui ma nüüd õigesti mäletan, 74-aastane Trump ja 78-aastane Biden, et Bideni kohta võib öelda 1,2
võib öelda ja on ka öeldud üht, teist ja kolmandat, aga no keegi ei ole minu teada siis väitnud seda, et tegemist oleks jookse punapõskse ideedest pakaldava visionääriga, et tõenäoliselt ei ole ma ainuke, kellele seda valimistralli, nii palju kui ma seda vaatasin, meenusid siis Tšernenko, Andropov ja kogu see sats, kes siis 80. aastate lõpus seal niimoodi üksteise järel ära kukkusid, nii et noh, paraleelid siis Nõukogude Liidu viimaste päevadega on ma ei tea, kas muret tekitavad, aga nad kahtlemata olemas. Ja noh, siit üks, et siin võib siis parafraseerida Lenini, kui juba jutt Nõukogude Liidule läks, et siis võib siin parafraseerida ka Lenini kuulsat sedastast, et süsteem, see on vaktsiin plus kogu maa desinfitseerimine, et jah, olgu esimesega, kuidas on, aga see, no, veel kord, et planeedi kastmine puhastusvedeliku siin tõenäoliselt meie probleeme kõik, vähemasti kõiki neist ei lahenda. Ja nüüd kolmas siis punkt. Kolmas punkt on see, et kantsel on kadunud ja ma arvan, see on, eks nad kõik on oma vahel orgaaniliselt seotud oma vahel. Mida ma mõtlen selle all, et kantsel on kadunud? No, kui mina üles kasvasin, siis oli meil kaks televisiooni kanalit, oli Kesktelevisioon, ja oli ETV ja pärast oli ETV2 juurde, nii et no, kes Soome televisiooni ei näinud, siis oligi valida kolme telekanali vahel, no, raadiokanaleid oli ka paar-kolm tükki ja no, kogu see joru, see, mis raadios maha õigeti, no nii asjad olidki. Aga no mis sõnaga kogu see ühiskondliku sidusus tootev mehhanism, selle aluseks oli ringhäälingu mudel ja noh, on päris selge, et see süsteem on nüüd läinud, et sotsiaalmeedia on selle süsteemi ära lõhkunud ja seda ma peangi siis silmas selle ajal, kui ma ütlen, et kantsel on kadunud. Ja veel kord siis võtame kokku need kolm asja, millele siin siis punkt 1 püramid väriseb, punkt 2 süsteem on seniilne ja punkt 3 kantsel on kadunud. Meil puudub ja need on, see on muret, selles mõttes muret tekitav situatsioon, et meil puudub selles olukorras puudub meil mehhanism selles, kuidas siis teha valikuid, mis on meile selles, mida olukord meil siin ise vägisi peale surub. Ja mida teha? Muidugi vastused on abstraktsed, nagu võib arvata, et ei ole siin mingit konkreetset kümnepunktilist plaani, kuidas olukorrast välja tulla, aga kolm asja, mis ma nüüd laiemalt tooksin välja, on see, et me peame vaatama üle oma alusoletused. Punkt 2, taastame ühise kaardi ja punkt 3, õpime pimedas nägema. Paari sõnaga siis, mida need tema nende all.
mida ma enda all silmas pean. Ta on möödunud aasta tõi meie siis kõnepruuki mõnegi uue kinnisväljendi. Kõigepealt olevad mulle meelde siin sotsiaalne distantseerumine ja meditsiinisüsteemi kokkuvarisemine. Need on loomulikult oma vahel tihedalt seotud. Esimest on siis kuuldavasti vaja selleks, et teist ära hoida. Aga noh, pikemas perspektiivis tundub see, et nii siis kõik need meetmed, mille siin varjus me praegu elame, on tõenäoliselt valmistamas ette pinda suurema mõõdulisele eelarvekriisile, mis vähemasti minu prognoos on see, et sellest tõenäoliselt kujuneb meie ajastu defineeriv sündmus. Ja jällegi mida pidada või siin võiks jällegi ju pikalt sellest rääkida, aga mida ma mõtlen selle all, et me peame vaatama üle oma alusoletused selles, kui aega on vähe ja peaks valima ühe, et siis ja selle, mis selles momentis on kõige olulisem, mis ma arvan, et esimene, kõige tähtsam tükkene hoiaku või ka hoiaku muutus on see, et igasugune mõttekas muutus peab algama tõdemusest, et surm on eksistentsiaalne, mitte insenertehniline probleem, ma arvan, et see on kõik ne suur osa nendest probleemidest, millega me siin oleme eriti viimase paari aasta vältel. No, need probleemid on küpsenud pikemalt, aga nad on tulnud nähtavaks saanud siin paaril viimasel aastal on see, seal taga on meie see, kuidas me suhtume surma. On siin minu hüpotees ja veel kord see kõige tähtsam pööre peaks olema anda endale aru, et surm on just nimelt eksistentsiaalne probleem, mitte insenertehniline probleem. Taastama ühise kaardi, no see on nüüd jällegi seotud siis selle kolmanda, ütleme siis teine punkt sellest blokist, et mida me peame tegema, see taastama ühise kaardi, see on orgaaniliselt seotud siis esimese blokki, mida me teame kolmanda punktiga, et me kantsel on kadunud. Põhiprobleem tundub olevat ju praegu selles, et igal vennikesel on oma Excel ja meil puudub ja need Excelid kokku ei lähe. Ja noh, kui vanasti oli see, et lajatati preemiast maha, et siin on see Excel ja noh, selle järgi nüüd elame, siis see ka nagu enam ei tööta. Et ei ole järjest suuremal osal rahvastikust on elanikkonnast on kadunud ka see usk selle telekast maha lootud Exceli vahele, Exceli suhtes. Ja nüüd ongi siis küsimus selles, et kuidas me selles olukorras, et me saaksime koos liikuda kuhugi, me peab olema vähemasti mingi udune ettekujutus sellest, et mis on see territoorium, kus me liigume. Selleks on meil vaja ühiskaarti ja selleks esimene asi, mida selle taastamiseks teha tuleks, on muidugi püüda olla võimeline üksteisega kuidagi sõbralikult ja heatahtlikult suhtlema ja kuulama ära, mismoodi siis, mida on öelda inimestel, kelle seisukohad ei pruugi meie omadega kattuda, aga siis kelle vaatepunkt ometi aitab meil seda ühist reaalsust, konsensuslikku reaalsust kuidagi defineerida. Ja kolmandana õppida pimedas nägema, mida ma selle all mõtlen. Ma räägin siin loo selle väite illustreerimiseks lihtsalt loo Erich Helleri, üks on üks siis saksa taustaga briti kirjamees. Ta rääkis loo
Baieri maal siis Weimari vabariigi ajal töötanud koomikust Valentinist, kellel oli olevat olnud selline number. Ta oli üksik kabareeartist. Number nägi välja niimoodi, et eesriie läheb eest ära, laval on ainult siis latern. Üks latern näitab alla valgusvihku ja Valentin otsib seal valgusvihis midagi. Ja kõigile näha, et seal valgusvihis ei ole midagi. Ja mõne aja pärast liitub tema ja tuleb tema juurde siis politseinik ja ütleb, et mida sa siit otsid. Ja Valentin ütleb, et ma otsin võtmeid. Ja politseinik aitab tal siis otsida, ikkagi on endiselt näha, et seal ei ole mitte midagi. Ja lõpuks siis politseinik küsib, et oled sa kindel, et sa nad võtmed siia kaotasid. Mille peale Valentin vastab, et ei, et ma kaotasin nad sinna ja näitab pöidlaga siis lava taha pimedus, et aga miks sa siis sealt ei otsi. Et seal ei ole valgust. Et no see võtab, kõik see on kuidagi kokku, see on muidugi seotud siis selle. No kõik need punktid on kuidagi oma vahel seotud ja sinna seotud muidugi selle esimese punktiga, et me peame üle vaatama oma alusoletused. Ja olemegi jõudnud õnnelikult niivõrd kuivõrd siis tänase sõnavõttu lõpuni, mida me tohime loota. Ja siit ma võin lihtsalt lugeda maha selle, et mida me tohime loota. Et me tohime ja peame lootma, et lõpuks ikka kõik kuidagi laabub. Kui see aga peaks tõesti nii minema, siis juhtub see viisil, millest kellegil ei ole praegu vähimatki aimu. Ja see on veel kord siis kinnituseks sellest, et me peame oma vahel suutma rääkida ja mitte minestama juba enne seda, kui teine pool suu lahti teeb, nagu on tihti kujunenud meil praegu kahetsusväärseks kombeks. Tänan tähelepanu eest ja soovin teile kõigile head nädalavahetust.